Аиаҵәа, ари ажәа хҵакык аанарԥшуеит, аԥшшәқәа, иара убас ажәҩан аҿы икыду аеҵәақәа. Аԥсҭазаараҿы дара-дара еидҳәалоуп. Абри алеитмотив ауп иаарԥшу Баҭал Џьапуа ицәыргақәҵаҿы. Асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа игәаанагарала, аеҵәа ажәа аԥсҭазаара ахаҭа иагәыцәоуп. Ацәыргақәҵа иаҭааз рыбла хызкуаз рацәан. Аҭыхымҭақәа рыбжьара иҟоуп аԥсабара аизҳазыӷьара аазырԥшуа аԥшшәы лашақәа, иара убас илашьцоу аԥшшәқәа рыла иаарԥшу иҭынчу уахынлатәи амҩадуқәеи иҭацәыз аҩнқәеи. Урҭ зегьы аԥсҭазаара алагамҭеи анҵәамҭеи аадырԥшуеит. Асахьаҭыхҩы иаҳзеиҭеиҳәеит иусумҭақәа рҿы иара изы зегь раасҭа иуадаҩыз. Абри аусумҭа атехника аганахьала ицәгьаӡам. Ҵакыла хәыҷык иуадаҩуп, аҟаҵашьа, аиҿартәашьа, убра, абри кырӡа садхалеит. Ара кырӡа садхалеит, избанзар ара аҿыханҵа апринципқәа рыдагьы, иара аԥсуа ҵас атәы ыҟоуп ара. Уажәы ҳаԥсуа ҵасла уазнеиуазар, аригьы хыршәҭны ишьҭаҵатәуп. Аха уи уажәшьҭа акомпозициа ианаалаӡомызт, ишгылаз иаансыжьит. Нас иара итема зызку жәдыруеит, сҿы исзырҳәом, исҭахым. Абри еиҳараӡак садхалеит. Асахьаҭыхҩы ицәыргақәҵа аартра идырныҳәаларц азы арахь иааит иҩызцәа, иҭынхацәа, иҵаҩцәа, ирҿиара абзиабаҩцәа. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны Баҭал Џьапуа изы ари ахԥатәи хаҭалатәи цәыргақәҵоуп. Егьырҭ ҩ-проект амҳаџьырреи Нарҭаа репоси ирызкын. Уажәтәи аекспозициа зынӡа даҽа хырхарҭак амоуп, уи агәҭакы егьырҭ иреиԥшым. Егьитәи ацәыргақәҵа иҳамаз, уи абри аԥсуаа мҳаџьыр инахыргаз амш иазкны иҳаман, избан акәзар, Баграт Шьынқәба дуӡӡа иаԥҵамҭа ароман Ацынҵәарах инадҳәаланы иҭихыз ауп. Иахьа иара иаҳирбоит аҩбатәи аган иара ила аҟазара. Аҟазара аганқәа рацәоуп, уи зны снысҳәозгьы исҳәеит, аха уажәы абри аҩычаратәы, мамзаргьы аҿыханҵа ҳәа иашьҭоуп аԥсуа сахьаҭыхцәа, убри иганахьала иҟазара иааирԥшыз абри ашықәс азыҳәан, убри шәирбарц азыҳәан ишәыдигалоуп. Ацәыргақәҵа аҭаҩцәа азалқәа иныҩныс-ааҩнысны ирбеит хәшала иҭыху 30 сахьа ԥшӡа. Урҭ рыҟны рыԥсы ҭалоит еицырдыруа ҳтәыла аҭыԥқәеи, аԥсабара апеизажқәеи, аԥстәқәеи. Урҭ зегьы ухәыцрақәа рҭынчуеит. Аха ахәаԥшҩы изыԥшуп карандашьла иҩу хҭыхымҭак, графикала иҟаҵоу. Абалеринацәа рыбӷақәа, рсахьақәа, егьырҭ аусумҭақәа зынӡаск иреиԥшӡам, улаԥш рыдхалоит, удырхәыцуеит. Автор иажәақәа рыла, ари аконтраст иҷыдоу знеишьоуп, дарбанзаалак ахәаԥшҩы уаҟа ихатә ҵакы иԥшаауеит. Абраҟа иҟоуп аԥсабара. Аԥсабара уи ԥштәы рацәала иӡыргоуп. Шәара иззышәҳәаз аграфика асериа, уаҟа дыҟоуп аԥҳәыс, уи лхаҿсахьа. Сгәы иаанагоит, аиҿаргылареи аиҿарԥшреи ауп абра, абри аекспозициаҿы хықәкы хадас иамоу. Аԥсабареи ауаҩи реиԥшымреи, аха дара реимадареи. Ари ацәыргақәҵа аԥшӡареи, аҭынчреи, аԥсҭазаареи, аҟазараҿы ахатә ҵакы аԥшаара иазку ахәаԥшҩи автори реицәажәароуп. Ирен Багаҭалиа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.